Taflatsɛ, wɔle akɛ yoomo lɛ jɛ weku mli. Wɔle akɛ ejɛ Jɔɔshi. Shi jeee Jɔɔshi maŋ ni, Ga fɛɛ maŋ ni. Kɛ Jɔɔshi maŋ ni, akpa aflɛ Jɔɔshi. Aloo kɛ weku pɛ shia maŋ ni, amɛbaa decide ni amɛflɛ. Shi Ga fɛɛ maŋ ni, ni eyɛ maŋtsɛ, ni eyɛ kuku mli, hewɔ wɔbaa decide ni akɛ lɛ baaŋmɛ. Kɛ nyɛkwɛ bɔ ni nii lɛ yaa lɛ fɛɛ, agenda lɛ ni yɛ mli. Because being the chairman of the committee lɛ, akɛ amɛkɛ mi ewieko shia ko sane. Amɛkɛ mi ewieko amɛweku shia sane. Ni mile hu akɛ shia, weku shia. Ni amɛyɛ kpee lɛ mli, ni esa ni kɛ nɔ ko amɛyɛ naagba ko, amɛkɛŋmɛ wɔhiɛ, ni wɔ fɛɛ wɔ discuss. Shi amɛfee, nɔ ni wɔbaanu yɛ sɛɛ, akɛ ama weku shia. Ni ama kɛ aje, a set committee, ni awo yara nɔ. Donations kɛ nibii ni baaba. Agbeɔ yara naa dani abu akɔntaa. Dani abaana akɛ oo, enɛ etsɔ biɛ, enɛ etee biɛ, hewɔ nɔ ni eshwɛ nɛkɛ ni, hewɔ weku a, nɛkɛ aloo nɛkɛ. Shi many of nii nɛɛ ni aya, ni wɔnako akɛ oo, enɛ akpa high canopy, enɛ akpa afee dam, enɛ akpa afee niyenii, enɛ akpa afee nɛɛ, akpa afee nɛɛ. Nyɛkɛ esa ni abu akɔntaa, nyɛkɛ esa ni afee nɛɛ, nyɛkɛ, amɛfee nɔ fɛɛ nɔ basaa. Ni nɔ fɛɛ nɔ fee ahuntoo. Wɔ maŋ mli sɔŋŋ ni mawie he, ni ebaafee tɔŋ, Ga Traditional Council kɛ amɛ weku lɛ na naagba ko. Wɔkɛ weku lɛ bɛ naagba. Onukpa kɛ onukpa gbo, esa ni awie esane. Nɔ ni aya ni abaafee sɔŋŋ mawie, esa ni awie esane. Esa ni akwɛ ni ato gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, kɛ agbe naa, esɛɛ mli lɛ, mɔ ni baaye succession, mɔ ni baaye yoomo lɛ najiaŋ aloo nɛkɛ nɛkɛ. Ga Traditional Council baa set committee. Ni abaakpa ni abaato nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Shi nyɛ create problem. Assume akɛ shi agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Ni akɛɛ shi oo, awo manyɛ kpokpo. Manyɛ kpokpo ni abaawo, awo aha namɔ? Jeee Ga Maŋtsɛ. Manyɛ kpokpo ni awo aha, awo lɛ ni ŋmɛɛ yaa. Ebaafata wɔ yɛ Ga Traditional Council. Hewɔ mɛni hewɔ amɛkɛ bulɛ haaa wɔ? Ni amɛtao ni amɛshwie Ga fɛɛ hiɛ ashi. Ni wɔnu akɛ amɛta social media ni amɛwie lɛ, wɔfee effort. Atsa amɛtsu mli. Onukpai awie. Amɛnu amɛhe wɔ shi. Atsa amɛ. Misumɔɔ matsɛ onukpai agbɛi, ekolɛ masumɔ. Akpe yɛ tsu mli. Awie, awie, awie. Amɛkɛɛ amɛmiitao ni amɛ hu amɛ sign signature, ni akɛ shika yaba ni ajieɔ shika. Mikɛɛ naagba bɛ, manyɛ mikɛ amɛ awo mli. Nibii ni amɛbi fɛɛ, mikɛɛ manyɛ ato egbɛjianɔtoo. Shi ekome pɛ minyɛŋ mato egbɛjianɔtoo. Nɔ ni mikɛɛ minyɛŋ mato egbɛjianɔtoo ji, amɛkɛɛ esa ni amɛya shia ni sɛi yɔɔ. Wɔyoomo lɛ gbee shi. Miji mɔ ni akɛ mi ta naa akɛ mifee chairman of the funeral committee. Ni minu nibii pii anɔ yɛ kɔɔyɔɔ mli. Ni mifee chairman of the committee, esa ni mafã gbɛ amli ni ma clear he kɛha nibii ni yaa nɔ. Efee akɛ nyɛbaayɔse ni yoomo lɛ gbee shi. Miji mɔ ni afã ni weku lɛ kɛ Ga Traditional Council members lɛ, wɔkɛɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ. Ni be ni wɔbaaya, efee akɛ aha date ni akɛbaato yoomo lɛ gbɛjianɔtoo. Efee akɛ date lɛ afee tamɔ April mli dani abaaye Hɔmɔwɔ. Wɔ ni wɔjɛ sɛɛ wɔba, ni a set committee lɛ ni akɛ mitsɛ, ni ana amɛle akɛ date lɛ ni aha yɛ short tsɔ. Hewɔ kɛ ebaahi, wɔfee yara after Hɔmɔwɔ, wɔbaa set central committee. Central committee ni baa set lɛ, efee akɛ Ga Manyɛ weku lɛ, mitsɛmɛi ejwɛ ni ji Ga Manyɛ weku lɛ. Dani mitsɛmɛi ejwɛ ni ji ebii lɛ, mitsɛmɛi hu kɛjɛ Ga Jaase lɛ mli. Mitsɛmɛi hu kɛjɛ Ga Traditional Council lɛ mli. Dani mitsɛ onukpai, Ga onukpai komɛi ni amɛbafata he ni wɔnyɛ wɔkɛto gbɛjianɔtoo lɛ. Efee akɛ ni wɔje shishi, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. He ni esa ni wɔshiɛ kɛya fɛɛ, wɔmiitsu he nii, ni wɔha be ni akɛbaato wɔnii nɛɛ, ni nɛkɛ committee nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ agree akɛ shi nɛkɛ be nɛɛ esa ni wɔtsi yara wɔwo mli. Ni biɛ ni ha bɛ bala akɛ wɔkɛ gbɛjianɔtoo, ni wɔkɛbaato yoomo lɛ gbɛjianɔtoo lɛ wo mli. Akɛ bɛ yoomo lɛ baaka shi gbii etɛ, ni ji Soo, Sohaa kɛ Hɔɔ. Wɔ nɛkɛ Soo akɛ Hɔɔ nɛɛ, bɛ esa ni wɔha ni shwapo ni yɔɔ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ aŋa, kɛha ni wɔkɛ bulɛ, ni ji bulɛ, awo yoomo lɛ gbɛ fɛfɛo. Mɛi fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbahe wɔbu mli. Wɔ ni ebashɛ eko lɛ fɛɛ akɛ mɔ etsɔ esɛɛ ni eyɛ mortuary lɛ, esa ni kɛ fɛɛ asra gbonyo lɛ. Wɔ afee wolo kɛjɛ GTC ni ji Ga Traditional Council. Akɛ ni efee chairman of the committee lɛ, bɛ mi pɛ ni yoo lɛ efee kusum gbɔmɔ, yoomo lɛ efee kusum gbɔmɔ, bɛ mi pɛ manyɛ masra gbonyo lɛ kɛyashi be ni be lɛ baashɛ. Efee akɛ wolo lɛ tee Korle Bu. Enɔ 3 days lɛ mli wɔna wɔnu akɛ shi ayatsake he ni gbonyo lɛ kã kɛtee koni wɔle he ni gbonyo lɛ yɔɔ. Wɔhiɛ bafee wɔ yaa fioo. Shi momo sa kɛ nibii ni tee nɔ yɛ kpee lɛ mli lɛ, ni manyɛ le. Efee akɛ ni wɔbɔi kpee lɛ ya bɛ shia enyɔ ni ekɔɔ Ga Manyɛ, ni ji Sɛi shia kɛ Ga Manyɛ shia enyɔ jɛ. Ni wɔ set committee lɛ, wɔtsɛ mɛi enyɔ kɛjɛ jɛmɛ ni amɛye odase. Efee akɛ ni wɔtsɛ nakai mɛi enyɔ, eyaŋɔɔ Kotey Ga naa. Akɛ mɛni esa ni wɔtsɛ amɛ. Kɛ wɔjɛ je ni sɛi yɔɔ, esa ni wɔtsɛ amɛ ni amɛbaye nifeemɔ lɛ odase. Jɛ je ni problem lɛ bɔi shi tee yɛ. Amɛba kpee lɛ, wɔ fɛɛ wɔfee nɔ fɛɛ nɔ together. Kɛ mitsu kɛya he lɛ fɛɛ, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni mitsɛ fɛɛ amɛhiɔ mi. Ni akɔkɔ ashiɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Efee akɛ wɔshɛ shɔŋŋ ni amɛkpa kpee lɛ ba. Miyanu shishi, wɔ ni mikɛɛ oo, aŋma amɛ ni amɛbatsɔɔ wɔ nɔ ni wɔ amɛba kpee lɛ. Efee akɛ ŋmaa sɛɛ amɛ reply akɛ shi kpee lɛ amɛjie amɛhe. Shi amɛbaaa, ŋmɛnɛ amɛbaaa wɔ. Eyaŋɔɔ naa. Letter first nɔ ni amɛŋma kɛba, maha nyɛ fɛɛ copy. Maha nyɛ copy. Ni amɛŋma kɛba. Eyaŋɔɔ naa, ewɔ fɛɛ akɛ mibɔ Ga Maŋtsɛ amaniɛ. Ni mibɔ, ni etsɛ amɛ kpee. Ni etsɛ amɛ kpee, ni efee akɛ amɛnaagba ni amɛkɛshwie hiɛ, mibala akɛ shi oo. Amɛnaagba, kɛ amɛnaagba ko, amɛha ni Central Committee lɛ ale. Ni wɔtsu mli, ejaakɛ a-set Central Committee ni akɛmiito yara gbɛjianɔtoo. Ewɔ amɛbagbala amɛsɛɛ yɛ nɔ ni amɛfee lɛ. Apology letter ni amɛkɛba no nɛ. Bye. Ewɔ wɔhiɛ kpee lɛ ni wɔna akɛ tension tɔ eje kpo yɛ nɛkɛ Sɛi shia kɛ amɛshia. Nɔ ni wɔ tension tɔ eje kpo ji, bɛ Kotey Gamɛi kɛɛ amɛ weku onukpa, shi esa ni nakai weku onukpa a-accept lɛ yɛ stool house lɛ. Ni stool house bii lɛ kɛɛ oo, afeko nakai nɔ ko dã, ejaakɛ amɛ amɛyɛ weku onukpa. Amɛ weku onukpa ayako, amɛnɛ majɛ, te efeɔ tɛŋŋ ni o-accept lɛ? Biɛ ji confusion je kɛjɛ. Ni amɛnyɛ minɔ being the chairman of the committee, ni maŋmɛ gbɛ ni amɛya nakai shia. Ejaakɛ amɛkɛɛ shia esa ni amɛfee kusum komɛi yɛ jɛmɛ. Shi moŋ wɔle akɛ ayɛ sɛitsɛ yɛ jɛmɛ. Whether acting aloo nii nɛɛ, ayɛ sɛitsɛ ni toɔ gbɛjianɔtoo lɛ. Ewɔ ni yoomo lɛ gbee shi pɛ, ni a-set committee lɛ. Being the chairman, ni eha ni ele akɛ ekwɛ ni efee kusum ni esa ni efee ni ekpa sɛi. Ewɔ akpa afee ya, wɔle akɛ lɛ ekwɛɔ sɛi kusum. Nɔ ni wɔmawie nakai, beni yoomo lɛ jɛ ablotsiri eba, ni wɔkɛ lɛ ya rounds lɛ, wɔkɛ lɛ tee jɛmɛ. Ni wɔle akɛ sɛitsɛ yɛ jɛmɛ. Wɔle kwɛ, lɛ ji mɔ ni egbele ni akwɛ nɛkɛ nɛkɛ, wɔye odase. Wɔ amɛkɛɛ wɔ amɛŋmɛɛɛ gbɛ nakai. Wɔtsitsi amɛnyiɛ nɔ, ni ana akɛ nɔ, yara ni akɛmiikudɔ yara, kɛ mikɛɛ maŋmɛ gbɛ, ni nɛkɛ sɛi shia kɛ manyɛ shia, amɛwo najiaŋ tɛŋŋ, bɛ esa ni mikɛ restraining order aŋmɛ mɛi enyɔ fɛɛ nɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ amɛtaoɔ ni amɛfee lɛ, amɛ-hold kɛyashi be ni wɔbaagbe yara. Kɛ agbe yara naa, wɔbaa-set judicial committee, ni wɔnyɛ wɔ deal with that matter. Wɔ with that, being the chairman of the committee, ni mifee nɛkɛ restraining order nɛɛ, ni mikɛŋmɛ mɛi enyɔ fɛɛ nɔ, kɛha ni wɔnyɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ ni wɔto yara gbɛjianɔtoo. Ni mifee no sɛɛ, efeɔ akɛ eyaŋɔɔɔ amɛnaa. Ni amɛŋma. Eyaŋɔɔɔ amɛnaa. Ni amɛŋma kɛha mi akɛ mibɛ hegbɛ, mibɛ capacity ni maye amɛshia sane. Shi Ga Manyɛ ehiɛ, lɛ hu Parliament Queen Mother. Hewɔ minyɛŋ nɛkɛ nɛkɛ. Lɛta ni amɛkɛŋma mi yɛ biɛ, abiɛ kɛjɛ kuku. Nɔ nɔ kɛjɛ kuku lɛ, Ga fɛɛ manyɛ sane awieɔ, ni Ga Manyɛ is a member of Ga Traditional Council. Hewɔ nɔ ni amɛyɔɔ akɛ maha amɛ hetoo kɛ nibii, bɛ mitao ni ekolɛ yara after. Hewɔ ni amɛŋma fɛɛ ha amɛ hetoo. Lɛta nɛɛ ni amɛŋma akɛ shi esa ni mi-interfere yɛ amɛweku nɔ ko nɔ ko mli lɛ, no nɛ. Hewɔ wɔya nɔ. Mikɛɛ kɛ nɔ ko lɛ, amɛna amɛwɔtsui. A-set committee, kɛ amɛna gba ko esa ni amɛba. Ni wɔkwɛ ni nɔ ni sa akwɛ ni ajaje, ni Ga anyɛ awo enɔ. Ejaakɛ enɛ Ga-Dangme yara, jeee shia yara. Nɔ ni amɛsa amɛŋma mi nɛkɛ lɛta nɛɛ akɛ amɛ-withdraw kɛjɛ kpee lɛ. Lɛta lɛ nɛ. Agbɛnɛ wɔhiɛ bafee bɔ wɔya fioo akɛ bɛ amɛhiɛ hetoo kroko yɛ nɔ ni afeɔ mli. Yara beni eshikamɔ yɔɔ, wɔha ni amɛle akɛ shi ni efee Ga fɛɛ manyɛ, ebaaka shi kɛjɛ Thursday, Friday. No nɔ ejɛ ni kɛ notice lɛ ba public akɛ shi wɔha ni shop agbele. Ga manyɛ ni egbee shi lɛ, efata wɔ yɛ biɛ, eye maŋ kita. Wɔ-need gbi kome pɛ ni wɔkɛbaagbala kita sɛɛ dani abaajie lɛ gbɛ. Gbi Soo kɛ gbi Soo waa, nɔ ni wɔkɛfata he, wɔkɛfata he ni maŋbii lɛ anyɛ abakwɛ lɛ. Ni a-pay large respect to her. Dani gbi Hɔɔ, wɔbaafee wɔkusum. No nɔ ejɛ ni wɔha the 3 days lɛ. Hewɔ kɛ no wɔto nakai gbɛjianɔtoo, ni at the end of the day, nyɛweku lɛ, nyɛkɛ nyɛgbala nyɛhe kɛjɛ yara mli, ni nyɛtsake gbonyo lɛ eshikamɔ he. Bɛ nyɛtsɔɔ akɛ nyɛtaoɔ nyɛkɛ Ga State lɛ fɛɛ atswa. Ni wɔ hu Ga State lɛ, wɔnyɛ nɛkɛ gbele nɛɛ wɔnyɛ wɔtere. Ni only one day wɔyɔɔ yɛ kusum lɛ mli ni abaafee kɛha ni wɔbaagbala wɔkitai asɛɛ. Ni kitai lɛ mɔmɔ mli ni, whether gbonyo lɛ ka shi aloo gbonyo lɛ ka shi, wɔbaanyɛ wɔfee. Wɔkɛ 3 days lɛ gbonyo lɛ baaka shi, hewɔ wɔkɛɛ shop bii lɛ fɛɛ aŋa. Nyɛkɛ gbonyo lɛ ha, ni abaato egbɛjianɔtoo lɛ. Mɛni hewɔ esa ni matsi maŋbii anaa akɛ amɛkagbele amɛshop? Wɔ, no hewɔ esa ni wɔya wɔhiɛ kɛ wɔkusum kɛ council lɛ gbɛjianɔtoo lɛ. Ni one day pɛ ji nɔ ni wɔtaoɔ ni wɔkɛfee nakai kusum. Ni wɔkɛ be lɛ ba gbi kome ni ji gbi Saturday ni wɔbaata shi, ni kɛ agbe naa wɔbaafee nakai kusum lɛ. Ni wɔ maŋ kitai, ni wɔhe, ni council lɛ agbɛnɛ nyɛ ebua nitsumɔ. Shi gbii enyɔ ni abaaka shi ni abaakwɛ lɛ kɛ nibii lɛ, no ji Soo kɛ Soo waa. Ni amɛkɛ gbonyo lɛ, sa, amɛgbala amɛhe, amɛŋma mi official letter akɛ amɛgbala amɛhe yara mli. Ni yara, council lɛ yara ni, Ga State yara ni. Wɔnyɛŋ wɔba sɛɛ. Esa ni amɛkɛ wɔ atsa yaa ni akwɛ ni ato gbɛjianɔtoo lɛ. Nyɛkɛ wɔ atsa yaa ni wɔ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ. Kɛ shiɛmɔ ni ashiɔ fɛɛ, nyɛfata he ni aya. Mɛni hewɔ ni ashɛ middle of the issue lɛ, nyɛkɛ nyɛgbala nyɛhe? Ni chief mourners lɛ kɛ nyɛkwɛ be ni ato lɛ, Ga State lɛ damɔ yara ni. Ni yoomo lɛ akpako lɛ. No hewɔ nyɛbaakɛɛ akɛ nyɛweku lɛ, nyɛ hijack gbonyo lɛ. It's a member over here. Ni Ga Maŋtsɛ yɛ. Ni Ga Maŋtsɛ maŋ ni ebo. Ga Maŋtsɛ kɛ Ga Traditional Council baa decide he ni abaafee yara lɛ. Ni amɛbaa decide he ni abaafu lɛ. Taflatsɛ, wɔle akɛ yoomo lɛ jɛ weku mli. Wɔle akɛ ejɛ Jɔɔshi. Shi jeee Jɔɔshi maŋ ni. Ga fɛɛ maŋ ni. Kɛ Jɔɔshi maŋ ni, akpa afu lɛ Jɔɔshi. Aloo kɛ weku pɛ, shia maŋ ni, amɛbaa decide ni amɛafu lɛ. Shi Ga fɛɛ maŋ ni, ni eyɛ maŋtsɛ. Ni eyɛ kuku mli, hewɔ wɔbaa decide ni akɛ lɛ baaŋmɛ. Wɔfee akɛ shi bɛ wɔbaasaa biɛ, ni akɛ lɛ aŋmɛ biɛ. Wɔ ni a set committee lɛ, mitsɛ ebɛŋkɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ sɛɛ fatalɔ. akɛ bɔ ni biɛ efee lɛ, ebɛ, esaaa. Hewɔ akwɛ ni awa wɔ ni asaa biɛ. Ni efa CODA eha wɔ. Ni ji Jerry Ahmed, Chief Executive lɛ. Ni amɛba ni amɛkwɛ biɛ ni amɛbɔi wamɔ kɛha biɛ saamɔ. Wɔto gbɛjianɔtoo akɛ before ni yara lɛ baashɛ, biɛ fɛɛ baatse klɛŋklɛŋ. Ni anyɛ akɛjie yoomo lɛ gbɛ fɛfɛo. Ni wɔmiitsu he nii. Ona, shi kɛ nyɛkwɛ bɔ ni nii lɛ yaa lɛ fɛɛ, agenda lɛ ni yɛ mli, because being the chairman of the committee lɛ, akɛ amɛkɛ mi ewieko shia ko sane. Amɛkɛ mi ewieko amɛweku shia sane. Ni mile hu akɛ shia, weku shia. Ni amɛyɛ kpee lɛ mli, ni esa ni kɛ nɔ ko amɛyɛ naagba ko, amɛkɛŋmɛ wɔhiɛ, ni wɔ fɛɛ wɔ discuss. Shi amɛfee, nɔ ni wɔbaanu yɛ sɛɛ, akɛ ama weku shia, ni ama ko akɛ nɛkɛ nɛkɛ. Ni nyɛyɛ kpee lɛ mli, esa nyɛkɛŋmɛ kpee lɛ, ni wɔ fɛɛ wɔmɔ, ni amɔ nɔ kome. Wɔ ni afee tamɔ sabotage, atɔ ni ashwie Ga State lɛ fɛɛ hiɛ shi. Shi ebaaa nɔ nakai. Eya wɔto gbɛjianɔtoo lɛ, ŋkɔ kɛ nyɛ pɛtɔ bi ndɛ weku lɛ. Hewɔ nibii ni amɛfeɔ, egba Ga State lɛ naa. Ni esumɔɔɔ ni mla mli lɛ mawie ni ebaafee tamɔ wɔkɛ amɛ miipele nɔ ko he. Wɔpeleee nɔ ko he. Efata wɔhe biɛ, ni maŋ gbɔmɔ ni. Hewɔ wɔmɔ nakai ŋlɛ nɔ ni wɔfee nɔ ni sa. Wɔwo yara nɔ, ni amɛmiipia. Ejaakɛ ejɛ weku mli, wɔyeɔ odase. Shi kɛ nyɛkwɛ hu lɛ, yoomo lɛ, weku shia ni amɛtsɔɔ, jeee jɛi eyɔɔ. Yoomo lɛ ni wɔkpa lɛ gbɛ kɛjɛ Ablotsiri kɛba, wɔkɛ lɛ tee Dansoman shia, ni jɛi wɔle akɛ shi eyɔɔ, ni etsɔ esɛɛ. Wɔyɛ kusum mli lɛ, wɔle akɛ kɛ awo lɛ kɛjɛ mɔtsere lɛ, akɛ lɛ baaya shia, ni kusum ni yɔɔ jɛi kɛ nibii lɛ, ayafee, akɛ lɛ eshwie shi, akɛ lɛ eshwie shi kɛ nibii, kɛ agbe naa, ekɛ akɛ lɛ ba. Ena abato gbɛjianɔtoo lɛ. Shi nɛkɛ weku shia kɛ nibii sane kɛ tsu ni ama kɛ nibii lɛ, mi chairman of the committee lɛ, miba aware, ni mikɛɛ mɔ ko akɛ akpɔ weku shia. Ni amɛkɛbaŋmɛko committee lɛ hiɛ, ni wɔbaa discuss, wɔbaato gbɛjianɔtoo. Ni Ga kusum, aloo yara, Ga yara kusum lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛle akɛ, kɛ aje, a set committee, ni awo yara nɔ, donations kɛ nibii ni baaba, agbeɔ yara naa dani abu akɔntaa. Dani abaana akɛ oo, enɛ tsɔ biɛ, enɛ tee biɛ, hewɔ nɔ ni eshwɛ nɛkɛ ni, hewɔ weku a, nɛkɛ aloo nɛkɛ. Shi many of ya, nii nɛɛ ni aya, ni wɔnako akɛ oo, ena ko aha canopy, ena ko afee daa, ena ko afee niyenii, ena ko afee nɛɛ, ena ko afee nɛɛ. Nyɛkɛ esa ni abu akɔntaa, nyɛkɛ esa ni afee nɛɛ, nyɛkɛ, amɛfee nɔ fɛɛ nɔ basaa. Ni amɛnɔ fɛɛ nɔ fee ahuntoo. Wɔ mla mli lɛ sɔŋŋ ni mawie he, ni ebaafee tamɔ Ga Traditional Council kɛ amɛ weku lɛ naa naagba ko. Wɔkɛ weku lɛ bɛ naagba. Kɛ amɛkɛ gbonyo lɛ ba, wɔbaatsu he, wɔto gbɛjianɔtoo ni baaka kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ amɛkɛ lɛ ba, wɔbaa move on, ni wɔbaafee nɔ ni esa ni wɔfee, ni wɔbaajie yoomo lɛ gbɛ, ni wɔbaa declare sɛ vacant, because yoomo lɛ egbo. Ni wɔji, efata wɔ, wɔji, ni mɛi, wɔji yaratsɛmɛi. Dani nyɛba. Maŋ yara ni. Wɔ ashitu lɛ ni amɛwo amɛkpa. Nɔ ni amɛfeɔ moŋ amɛkɛshwie yoomo lɛ hiɛ shi. Nitsumɔ ni akɛha wɔ ni wɔ fɛɛ wɔba wɔtsuɔ yɛ biɛ ni wɔwɔɔ yɛ he. Mɔ ko peee wɔ. Shi because of wɔkɛ yoomo lɛ yɛ ku kome mli, ni Ga fɛɛ maŋnyɛ ni lɛ, being the Sempe maŋtsɛ, maŋkralo of the state lɛ, no akɛ nakai nitsumɔ lɛ eha mi. Ni miikwɛ mato gbɛjianɔtoo lɛ, ni yoomo lɛ baaka efee jogbaŋŋ. Ni akɛjie yoomo lɛ gbɛ fɛfɛo. Ni amɛŋmɛɛ gbɛ, wɔ be ni ata social media. Ni normally, onukpa kɛ onukpa gbo, esa ni awie esane. Nɔ ni aya ni abaafee sɔŋŋ mawie, esa ni awie esane. Esa ni akwɛ ni ato gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, kɛ agbe naa, esɛɛ mli lɛ, mɔ ni baaye succession, mɔ ni baaye yoomo lɛ najiaŋ aloo nɛkɛ nɛkɛ. Ga Traditional Council baa set committee. Ni abaakwɛ ni abaato nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Shi nyɛ create problem. Assume akɛ shi agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Ni akɛɛ shi oo, awo maŋnyɛ kroko. Maŋnyɛ kroko ni abaawo, awo aha namɔ? Jeee Ga Maŋtsɛ. Maŋnyɛ kroko ni awo aha, awo lɛ ni ŋmɛɛ yaa. Ebafata wɔ yɛ Ga Traditional Council. Hewɔ mɛni hewɔ amɛkɛ bulɛ haaa wɔ? Ni amɛtaoɔ ni amɛshwie Ga fɛɛ hiɛ shi. Hewɔ mikɛɛ ni eshɛ Monday ni ji Ju ni baa nɛɛ, wɔ Ju. Wɔwo yara, amɛjie yara shi. Kusum ni esa ni afee fɛɛ, abaafee. Hɔɔ, wɔbaamu yara naa yɛ biɛ. kusum ni esa ni afee kɛ nibii fɛɛ, ni wɔhe kita kɛ nibii fɛɛ wɔbaafee. Hewɔ kɛ amɛkɛɛ, wɔkɛ mɔ ko epele nɔ ko. Yoomo akpa ko lɛ, ni ekɛ gbo lɛ. Hewɔ e still member here. Wɔyɛ enɔ hewalɛ. Kɛ akpa lɛ, ni ekɛ gbo lɛ, no lɛ weku lɛ, amɛkɛɛ amɛyɛ, ejaakɛ jeee manyɛ dɔŋŋ. Shi once ni maŋ onukpa ni, ni efata wɔyɛ biɛ, wɔyɛ enɔ hewalɛ. No hewɔ wɔkwɛ ni wɔto gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ. Wɔ akutsei, Ga akutsei fɛɛ ni feɔ Ga Dangme fɛɛ, amɛyɛ committee lɛ mli, amɛyɛ mli ni ato gbɛjianɔtoo ni akɛjie yoomo lɛ gbɛ fɛɛ po. Wɔshiɛ kɛtee Ghana fɛɛ. Wɔshiɛ kɛ cross Ghana, wɔtee Benin, wɔtee Togo, wɔtee Nigeria. Wɔshiɛ kɛtee he fɛɛ he. Mɛni hewɔ ni amɛtaoɔ ni amɛshwie yoomo lɛ nii ashi? Kɛ nɔ ni yaa nɔ, ni a-set committee, ni amɛyɛ problem lɛ, esa ni amɛkɛŋmɛ committee lɛ hiɛ ni a-discuss, ni akɔ best. Shi ni ata social media, ni ewie. Nɔ ni kɔ amu naa kwraa, ni wɔnu akɛ amɛta social media ni amɛwie lɛ, wɔfee effort. Atsa amɛtsu mli. Onukpai awie. Amɛnu amɛhewɔ shi. Atsa amɛ. Misumɔɔ matsɛ onukpai agbɛi, ekolɛ masumɔ. Akpe yɛ tsu mli. Awie, awie, awie. Amɛkɛɛ amɛmiitao ni amɛsign signature, ni akɛ shika yaba ni ajieɔ shika. Mikɛɛ naagba bɛ, manyɛ mikɛ amɛ awo mli. Nibii ni amɛbi fɛɛ, mikɛɛ manyɛ ato egbɛjianɔtoo. Shi ekome pɛ, minyɛŋ mato egbɛjianɔtoo. Nɔ ni mikɛɛ minyɛŋ mato egbɛjianɔtoo ji, amɛkɛɛ esa ni amɛya shia ni sɛi yɔɔ. Ni mikɛɛ mi, minyɛŋ maha amɛ nakai order akɛ shi amɛya jɛmɛ. Kɛ amɛkɛɛ amɛshia ni, ni amɛya jɛmɛ, bɛ amɛaatswa kɔkɔkɔ, bɛ amɛaabi mɔ ko gbɛ. Shi minyɛŋ ni makɛɛ akɛ amɛya. Shi kɛ amɛtee naagba ni akɛɛ akɛ mikɛɛ nyɛba. No hewɔ ni misumɔɔɔ naagba baaba, nyɛ enyɔ fɛɛ, mi-restrain nyɛ, mɔ ko akafee nɔ ko nɔ ko, ŋwɔ fɛɛ wɔ-focus wɔfee yara, kɛ agbe naa, nɔ ni ji kpɔ wɔbaakwɛ ni wɔfee lɛ. Nyɛkɛɛ nyɛnuuu nyɛhewɔ shishi, shi still lɛ nyɛtaoɔ nyɛya shia. No ji problem lɛ. Ni amɛjɛ sɛɛ, lɛ ni amɛfee kpee yɛ. Ni amɛfee attempt akɛ amɛya shia. Ni eyatsɔ be yɛ jɛmɛ ni abɔi blɔmɔ. Minu enaa yɛ social media. Wɔsha nyɛ wɔfee nɛkɛ. Eye ŋgbele. Amɛshwie yoomo lɛ nii ashi. Wɔkɛɛ lɛɛlɛŋ a-set committee. Ni akɛ restraining order lɛ ŋmɛ nyɛ enyɔ fɛɛ nɔ. Nyɛyɛ bulɛ kɛha Ga maŋtsɛmɛi kɛ onukpai kɛ council lɛ. Ni akɛɛ nyɛteŋ mɔ ko akafee nɔ ko nɔ ko kɛyashi be ni abaagbe yara naa. Mɛni hewɔ esa ni nyɛya shia ni nyɛya-create scene? Ni eba lɛ akɛ shi wɔhe nyɛ, wɔsha nyɛ. Yɛ be ni nyɛ committee ni wɔto gbɛjianɔtoo ni akwɛ kɛ, ni akɛjie yoomo lɛ gbɛ. Shi mabi akɛ shi nyɛya jɛmɛ nyɛyafee. Bo kɛ otee Ga asafoatsɛ ji bo, ofee sɛi kusum. Oweku onukpa nyɛkɛ nyɛwo lɛ, efee sɛi kusum. Wɔnyɛya jɛmɛ nyɛyafee. Ni be ni yoomo lɛ gboko diɛŋtsɛ, ayɛ mɔ ko yɛ jɛmɛ ni efeɔ sɛi kusum. Ni wɔ-instruct lɛ ni efee kusum ni esa ni efee. Wɔnyɛya jɛmɛ mɛni nyɛyafee? Bo mɔ egbo, akɛ ekwɛ yara gbɛjianɔtoo. Akɛ eyakwɛ weku gbɛjianɔtoo, aloo weku problem. Ni nyɛ, mitsɛ nyɛ, nyɛfata yara gbɛjianɔtoo lɛ. Mɛni hewɔ nyɛ-shift nyɛ attention to that place? Kɛ nyɛbɛ agenda. Nyɛnu shishi. Ni nɔ ni ayɔɔ shia esa ni akumɔ kɛ nibii lɛ, mile. Ni amɛkɛŋmɛko committee lɛ hiɛ ni wɔbaa-discuss. When amɛ-take nakai authority lɛ kɛ nibii lɛ, no lɛ, maybe it happened before ni a-set committee lɛ jio, I can't tell. Hewɔ kɛ amɛfee nɔ ko, amɛkakwɛ Ga onukpai, aloo Ga maŋtsɛmɛi, aloo traditional council members lɛ, amɛkakwɛ amɛhiɛ. Ni kɛ amɛfee nɔ ko, amɛkwɛ the bigger picture. Akɛ amɛmami lɛ, ebaa-serve Ga kɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ. Jeee shia manyɛ. Hewɔ kɛ amɛfee nɔ ko lɛ, amɛkwɛ wɔsɛɛ. Ejaakɛ abɔle ahu lɛ, shia ni amɛna, kɛ onukpai ni yɔɔ biɛ ni amɛbu amɛ, biɛ nɔ atsɔɔ, ni akɛyeɔ numɔ yɛ Ga. Ga fɛɛ yitso nɛ. Hewɔ esa ni amɛkwɛ jogbaŋŋ. Hewɔ mikɛɛ matsɛ nyɛ biɛ. Ni nɔ ni ka shi, kɛ bɔ ni nibii ni yaa nɔ ni ma-clear. Efee amɛnu shishi. Ni mati mli ekoŋŋ. About 3 days lɛ ni wɔha, mina akɛ egba maŋbii anɔ. Ni esa akɛ eba one day. Wɔha 3 days lɛ with a reason. Akɛ kɛ akɛ gbonyo lɛ ka shi lɛ, abaakwɛ lɛ Thursday, Friday. Kɛ Saturday lɛ, wɔmaŋtsɛmɛi nɛɛ, kɛ asafoiatsɛmɛi, kɛ wɔyei, kusum ni ayɔɔ ha yoomo lɛ. akɛ afee, eka kɛjie yoomo lɛ gbɛ. Bianɛ weku lɛ, amɛhaja gbonyo lɛ. Ni amɛŋma mi, being the chairman of the committee, akɛ amɛjie amɛyara amli. Ni amɛfeko akɛ shi amɛkɛ wɔ baa cooperate. Hewɔ kɛ mikɛɛ aŋa mashop for 3 days lɛ, reason ko bɛ. Magba maŋbii anaa kɛkɛ. Wɔkɛ gbonyo lɛ kã shi for that 3 days lɛ, mi nɔ makɛɛ maŋbii akɛ shi amɛŋa mashop. Nɔ nɔ ejɛ, ni kɛ 3 days lɛ, wɔtsi kɛkpasa shi, abaafee lɛ be kome pɛ. Eya be kome pɛ ehiaa wɔ, wɔmajiatsɛmɛi kɛ wɔyei kɛ asafoiatsɛmɛi, ni wɔkɛ, wɔbaafee nakai kusum lɛ, ni wɔkɛjie yoomo lɛ. Hewɔ miha ni eshɛ nyɛmaŋbii adɛŋ, kɛ amɛkɛ gbonyo lɛ ba, wɔbaatsu nɔ ni esa ni wɔtsu. Kɛ amɛkɛba moŋ lɛ, wɔ move forward. Wɔ misane ni mikɛha maŋbii.